Tudu kabuverdianus, N ta agradese kes txeu mensajen ki N mandadu pur kauza Ulisses Correia Silva labanta un prusesu kontra mi na Prokuradoria Jeral di Repúblika, ki é el mesmu ki ta nomia Prokurador di Repúblika, ki é o mesmu, é se ses mininu, nha sa ta odja. Nton, i povu di Kabu Verdi, di Brava, Santu Anton i diáspora interu, Vós di povu é pa difende povu, purki Ulisses leba-m un prusesu pur kauza di ael é asionista maioritáriu di Kabu Verdi Interilhas. Nhos odja ki guvernantis ki nu tene na Kabu Verdi, kel país xeiu prublema, ael é kre kala vós di povu. Purke? Prusesandu mi E prosesa nhos. Kalandu mi boka e kala povu boka, e kala bo boka. Si abo bu ta difendi voz di povu, ke ben pa transformason i mudansa di Kabu Verdi, gosi li nu debi ser solidariu nos tudu pa Rosana Almeida e tanben pa voz di povu pa nu finka pe pamodi nos tera e di nos povu, nos tera e pa nos povu. Nu ka podi dexa politiku danu Más miséria ki sima es governo li sa ta danu. Thank you, thank you, thank you.